Salut. Salut, dragii. Acum, spá, sko, má, þú veist, má Patrik Atla mæta á æfingu. Patrik Atla? Hver það? En, Filip og Choco. Jú, jú, á hverju ekki? Leðum hann að koma. Stórsamlingur sko, bara, bara svona unglingasamlingur eitthvað eða þú veist svona. Þess að ég held þú sett bara betri tónlistin. Það? Já, og flottu sem Pretty, ekki sem Patti. Já, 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 veist, já, Óskar var samt líka. Stórstu samt vel sko. Óskar var alveg heitur fyrir að fá mig líka sko. Það, já, hann má bara taka þig. Ok.